unsana ambo. Ala rato kuponnya sampai ke belakang. Ratokan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula datang dari Batani. Hati-hati sana maisi, jika angus sana nantugi. Allah digoyang, batu digoyang, iyo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko kabawa. Sinangila warang tiku, iyo diatur jotali pandan. Manangi aja di pintu, iyo malape udah berjalan. Cari anak keluarlah satu, di situ kini coret latuan. Iyo si gading di dua mainan, nomor 3 angko nyokawan. Namuh bana kami gubalo, itia di dalam kandang lah urang. Namuh bana udah mambau, adia di dalam tangan lah urang. Iyo badawi anak gubalo, ado 50 laki go. Minta digoyang kurang balakang, dito goyang abang ku sayang. Babang goyang musik seru. Yolah Allah sudah buat digoyang, kita angke batu kembali. Tarang bulan tarangnya hari, anak gagah balari-lari. Ulah adi mukia jo janji, tapa sodenai manahan hati. Ampe balik nomor dicari, di situ kini sana maisi. Kabukit batanam padi, iyo ditanam anak bintuangan. Iyo malang nasib si joki, kini tataga tiang gantungan. Satu di kiri, satu di kanan, nomor sabale tolong tandokan. Allah bali udah mamuknya, acari 70 lah ampe. Bari naman cari ube dape panyaki hilang. Ado 60 ampe, di situ kini tuan pasangkan. Iyo ditampi, bari ditampi, Allah ditampi pada daju. Nomor 10 angko dijago, baaka banyak dunsana ambo. Baaka ba, goyang. Bakain batorat-toreng, iyo bajambu, coba nang suka. Iko dape kato sasuai, iyo barisu, jalan badua. Cari 20 hala 2, iyo sibung tua orang iladang. Pagi-pagi pulang nyopatan, nomor 5 angko nandatang. Malayang si kumbang janting, katia indah pulang batu dong.
dalam dado. Nomor 6 kini tabau, di situ kini agia latando. Ilya mudia garomba baro, cari 20 latigo. Karam biasa tandan labe, iyo baninya tengah kuali. Bapasan kami sakete, iyo nan gadang suruh kamari. Cari 30 lah ampe, elan kapalo elan. Iyo sakare kapalo nago, nomor 9 kini angkonyo. Yuk, lado orang dulu. Oke, lakukan. Oke, kembali kita goyang. Jangan lupa masih satu baris 5 angka. Hati-hati ya. Dan sampai nanti. Kaladang mari kaladang patakan padi lah sudah buah digoyang. Pemain kita kembali yang ke batu pertama, apa angkau nanti bu? Hati-hati menjago, jangan sampai salah. Singkara danau di Solo meninjau sampai wisata. Hati-hati menjago, hati-hati mengisi. Angin sana nandugi, 8 balai dicari, 8 balai isi, itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura, basamu kadang bermain si batu guncang. Jika adonan menang hadiah, bawalah pulang karan dia. Satanan labe meminyak tangga kuali, kebasan kami sakit, acok-acok kemari. 30 ampe di sini sana maisi, kok lengah mama nandugi. Kaliki di tapi ngarai, bebutiak mangkong babua, tapi piti minta carai, tidur bagerai, rambut panjang tagirai, banyak nan main tay, banyak pulau nan sansai, 30 diungkai. Sairi yang balain jalan, anak mama jo kemanakan, harato jadi raputan, mamu wek santaro badan. 69 ular rayuan setan, bakuan pemain tangan, sampai masuk tahanan. Oke ya, bang, alah ceki, halo le, goyang. Oke, digoyang. Apa? Tanah belakang, bacoki, yo tanam yo. Rang Solo nak kasih layo orang talua, pai ke Padang apa diharap untung ambu, awak bansai tukang dendang, malang nasibnya badang, bagadang satio malam, 68 tapaso tahankan. Yo sinani orang tiku, dia 7 tali pandan, malangi ainam di pintu, malah pe udah berjalan. 61 adi aragukan, atau bahati malu lah pulang muncak baburu. 71 coret nadu. Oke ya, goyang balik.
kasih sayang, ini can orang tak tahu. 21 itu angkonan gitu, dangapan tonjol lagu, jangan sampai keliru, hati-hati manjago. Bak belakang, gak ada yang menang. Oke, bawa kuponnya kamu kok ya, kita aturkan dulu. Jangan lupa bawa kupon kamu kok. Yo, kita aturkan dulu. Sabaris Limo Anto. Baka ba? Kupon. Kupon minta kupon capek. Reko nadapi kupon itu ya. Kita bermain masih Sabari Limo Anto dari kiri ke kanan. Oke. Simpanglah ampe suku nanti, pandang tujuan dia mangko pinagan. Isinan dulu adia bajanji, bajalan lurui bakato bana. Isinan dulu adia bajanji, bajalan lurui bakato bana. Lalu Allah bayu Allah bulan kapan, iyo bulan do turun si koci, onde di kanduang salamai tinggal, dari lapadong manahan hati, onde dia kanduang salamai tinggal, dari lapadong manahan hati. Yo, digoyang. Apa? Digoyang. Mari kaladang kita kaladang, iyo kaladang batanam padi, hati nadu swabau badenda. Yo anak balik nan sana cari, di situ kini sana maisi, kita langkah batunya mulai. Yo piladang bawa sandua, dibawa kini rang mudo-mudo, sudah digoyang angko di karua, hati-hatilah mama manjago. Minta digoyang, sudah digoyang, hatilah hati sana mamasa. Baka ba? Busanamu di belakang? Goyang, yuk. Balik baburu, dapela rusanan balang kaki, usaha sama bahasa ragu, 71 angko dicari, di situ kini sana maisi, kita lah goyang batu digoyang. Oke ya, jangan lupa Sabari Limo Anto, jenangmu ya. Kita goyang, kita goyang. Simpang wati go bakabun lawe, indah pueh dia mato mamanda, hatinan aro iyo aro jame. Came ko adia disunti yang orang, hatinan aro iyo aro came ko adia disunti yang orang. Sinaria balik manambang, bunyi kalason balagu indah, niai di hati yo nak maminang.
sayangnya adia dibawa orang, niai di hati nak kama minang, sayangnya adia dibawa orang. Bayang. Tarimo tando lama toyo dari ambo, carilah engkau 65, di situ kini barilah tando, hatilah hati sana menjago, jikola anu sana nandugi, Allah ditampi bareng ditampi, tio ditampi badada jual, Allah diganti, iyo diganti, namun nalamu tabayang jual, nomor 10 angko dijago, jalan sana ragulah ulo. Baka bahasa Tambo. Ala ceki, alun, goyang mulia. Kalau kalawi mamanciang udang, iyo bedonya kasih mandala, ulah bagalui sasamo gadang, cari angkonya 30 anak, masalah sudah nasiran padang, masa coba dah campur jorandang. Yo ampe puluhan angko nan datang, yo tapak ya orang balakang, inilah ado orang nan manang, baka banyak dun sana ambo, inilah ado orang nan punya. Oke ya, sudah ada yang punya. Bawa kuponnya ke depan, kita akurkan dulu. Ini juga belum pasti. Mudah-mudahan aja nggak masuk angin ya. Oke. Yo, baka balai. Kita yang melihat. Ala rato kupon ke belakang. Ratokan dulu kuponnya ya. Yang kalau dapet capek ambil kupon. Hadiahnya super gadang kok, 1 buah TV warna 29 in. Kopi pahit sandaran gulo datang dari Batawi, hati-hati mama menjago, jikola angui, mama nan rugi, lah sudah buah digoyang, malang bana nasib inyo badan, manggale cindua turun hujan, 68 desinan kini coret sayang, si Udin si Kariman tio malam mai so candu, awak kurui baju laca dia, hari raya katibo pulo, 31 dijago, tarang bulan tarang lahari, di ate langit banyaklah bintang, iyolah sanang dalam hati, Pancalia adia ini datang, ampe bale angko datang, hati-hati sana mamasang, di situ kini coretlah sayang, angku wajib baju jubah, karimbo mami keebala, di adia sayanglah sudah, di ambo ini tambah mandala, pacari 36, di sinan tolong tandokan, janganlah sase ai kawan,
jiko angui sana janderan. Oke, goyang. Yo goyang. Kalau si muncak pulang baburu, iyo basugi timba kau jauh, iyo basakit malah dahulu, baru gini mangko balabo. Cari 71, orang gaek jalan Batungke, awak KTI duang PC 9 balik. Angko nandape jangan sampai sana sase, jiko kagu mari kagu, iyo kagu kabalai tangan, iyo bada bodara di dado, mancalia aja si baju sirah, ado 70 batanang sana manjago, apo kabadu sana ambo, diangke batunya layu, tarimo inam tarimo, tando mato tandonyo cinto, 65, kalendo angin sarudo, awak juonan kasansaro, iyo babi dua nakasubarang, iyo lapasai di lamun ombak, di Mala Indah. Kakurui padang, Sirio banyak ceweknya, cari 78, di situ sana pasangkan, hati-hatilah, mama manjago, iko angui sana taniayo, baaka badisinan pulo, sireo balia manambang, Bali rokok ke kota Padang, larinyo sabana kanjang, 70-an Malayang, uruswa hati si baduatai, awak coki, kawanan sampai. Mbak, setelah ada orang menang, yo bawa kuponnya ke Mukoyo, Ramanang. Apa tuh dari tadi tuh, lah coki dari tadi apa tuh, baru kini yang menang. Bawa kuponnya ke Mukoyo ya, kita aturkan dulu, oke Pak ya. Hadiahnya TV 29 in, oke sip. Oke, kembali kita goyang kembali ya. Padu sana. Yang alun dapet sabar dulu ya. Mudah-mudahan untuk berikutnya Anda akan beruntung. Masih satu baris 5 angka. Anak kala lagu nan lamu, lagu joget tuo jo muda, hati-hatilah mama manjago, batu pertama apa angkonyo, yo si ayu si alang tabang, yo taru buat maha balinya, iyo si gapu nan gadang pinggang, 80 bare badannya. Kita goyang dulu yuk. Malayang si kumbang janting, kacak indah pulang bakudo, inilah tampak si jantung hati, barulah sanang si kiro-kiro. Nomor 6 angko dicari, usah mama ragu di hati, Basimpang ampe ke Bukit Tinggi, nomor lah ampe nan sana tari. Agak belakang bah, kita goyang. Goyang balik ya. Oh, minta goyang.
kita goyang. Oke, kita goyang. Labak kuku ayam kinantan, manyawi gagak dirimbo. Inilah date cincin pamenan, tibo di jari 8 38 di tangan. Jika lengah rugi latuan, iyo samsidar baka comato, cari angkonya 85. Kita goyang balik ya. Oke, goyang. Yoga dijaga di nan Jombang, tagere rambutnya panjang, tasiro kini darah memandang. Siang jo malam bayang-bayang, 30 angkonan datang, usah sana bahati bimbang. Gunung Marapi, Gunung Singgalang, 90 angkonan datang. Baka ba? Minta goyang beli ya. Tadi lah goyang, ini goyang lo beli. Goyang. Dosi Minang gadi kumpulan, dapet laki anak rang Medan. Biarlah samo indah lamakan, asalai dudua yoba pandangan. Angko ampe puluh salapan, caliak kini di kupon tuan. Inilah sayur bilangan bulan, deulah cinta tabuang badan. Cari 29, jangan sampai tuan lengahkan. Allah basora urang balakan, kinilah ada orang nan manang. Baka ba? Lah ada orang nama nang. Yo. Bawa kumpulnya ke goyang, kita akorkan dulu. Satu baris. 5 angka. Oke, kembali kita goyang. Jangan lupa masih satu baris 5 angka. Hati-hati ya. Dan sampai nanti. Kaladang mari kaladang, patatan padi lah sudah buah digoyang. Pemain kita kembali, diangkat batu pertama. Apa angko nanti bu, hati-hati manjago, jangan sampai salah. Singkara dan lo di Solo manjau, sampai wisata, hati-hati manjago, hati-hati mengisi. Angai sana nandugi, 8 balai dicari, 8 balai isi, itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angui. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura, basa mau kadang bermain si batu guncang. Jika adonan menang hadiah, bawalah pulang keran dia. Satanan lade, meminyak tangaku wali, bebasan kami sakete, aco-aco kamari. 30 ampe di sini sana maisi, kok lengah mama nandugi. Aliki di tapi ngarai, bebutiak mangko babua, tapi piti minta carai, di 2 bagerai, rambut panjang tagirai, banyak nan main tai, banyak pulau nan sansai, 30 diungkai. Sairi yang balain jalan, anak mama ajo kemanakan, harato jadi rapitan, mamu wek santaro badan,
Ular rayuan setan bakuan main tangan sampai masuk tahanan. Oke ya, bah, alah seki, alun le, goyang. Oke, digoyang. Oh, bahagia apa? Tanah belakang. Bacoki, yo, tanang aja. Rang Solo nak kasih layo orang talua pai ke Padang apa diharo untung ambo awak bansai tukang dendang malang nasibnya bagadang satio malam 68 tapaso tahankan yo sinanila warang tiku dia 7 tali pandan manangi ainam di pintu malape udah bajalan 61 adi aragukan atau bahati malulah pulang muncak baburu 71 coretlah dulu. Oke ya, coba yang melihat. Kasih sayang ini candorang tak tahu 21 itu angkonan jitu dan ngapan tunjo lagi jangan sampai keliru hati-hati menjago. Bah belakang lado yang menang. Oke, bawa kuponnya kamu ko ya, kita akurkan dulu. Jangan lupa bawa kupon kamu ko. Yo, itu akurkan dulu. Sabaris Limo Anto. Ho, sah. Baca ba? Hah? Kupon. Kupon minta kupon siapa? Repot ada kupon itu ya. Kita bermain masih Sabaris Limo Anto dari kiri ke kanan. Oke. Simpanglah ampe suku manganti Padang tujuan dia mangko pinaga di sinan dulu adia bajanji bajalan luruy bakato bana di sinan dulu adia bajanji bajalan luruy bakato bana talu Allah bayu Allah buhan kapan iyo bulan do turun si koci onde di kanduang salamai tinggal dari lapado manahan hati onde dia kanduang salamai tinggal dari lapado manahan hati. Yo dibayar apa dibayar. Kaladang, iyo kaladang batanam padi, hati nadus wabau badenda, yo anak balik nan sana cari, di situ kini sana maisi, itulah angket batunya mulai, yo biladang bawa sandua. Dibawa kini rang mudo-mudo sudah digoyang angko di karua hati-hatilah mama manjago minta digoyang sudah digoyang
hatilah hati sana mamasa. Baka ba? Busanaanmu di belakang? Hah? Goyang? Yuk. Ini si muncak balik baburu, dape larusanan balang kaki, usaha sama bahasa ragu. 71 angko dicari, di situ kini sana maisi, itulah goyang batu digoyang. Oke ya. Jangan lupa sabari 5 angko jenangmu ya. Kita goyang, kita goyang. Simpang wati go bakabun lawe, indah pueh dia mato mamanda, hatinan aro iyo aro came ko adia disunti yang orang, hatinan aro iyo aro came ko adia disunti yang orang. Sinaria balik manambang, bunyi kalason baladu indah, nyai di hati yo nak maminang, sayangnya adia dibawa orang, nyai di hati nak kamaminang, sayangnya adia dibawa orang. Goyang. Tarino tando lama toyo dari ambo, carilah angko 65, di situ kini barilah tando, hatilah hati sana manjago, jikola angui sana ngandugi, Allah ditampi bareng ditampi, iyo ditampi badada juo, Allah diganti iyo diganti, namun nalamu tabayang juo, nomor 10 angko dijago, janganlah sana ragulah pulo. Baka basa dambo. Ala ceki, alun. Goyang mulia. Siah mandala, ulah bagalui sasano gadang, cari angkonya 30 anak, masalah sudah nasirang padang, masa coba ada campur jorandang, yo ampe puluh angko nan datang, yo tapak ya orang balakang, inilah ado orang nan manang, baka banyak pun sana ambo, inilah ado orang nan punya. Oke ya, sudah ada yang punya. Bawa kuponnya ke depan. Kita akurkan dulu. Ini juga belum pasti. Mudah-mudahan aja nggak masuk angin ya. Oke. Yo, baka balai. Itu yang melihat. Ala rasa kupon ke belakang. Ratakan dulu kuponnya ya. Yang kalau capek ambil kupon.
Hadiahnya suka gadang kok, satu buah TV warna 29 in. Kopi pahit sandaran gulo, gulo datang dari Batawi. Hati-hati mama menjago, jikolah angui mama nan rugi. Lah sudah buah digoyang, malang bana nasinya badan. Mangga lecin 2 turun hujan, 68 desinan kini coret sayang. Si Udin si Karimantia, tio malam mai so candu. Awak kurui baju lacadia, hari raya katibo pulau. 31 dijago, tarang bulan taranglah hari. Di ate langit banyaklah bintang, iolah sanang dalam hati. Mancalia adia ini datang, ampe balik angko datang. Hati-hati sana mamasan, di situ kini coretlah sayang. Angku wajib baju jubah, karimbo mami keebala. Di adia sayanglah sudah, di ambo kini tambah mandala. Cari 36, di sinan tolong tandokan. Janganlah sase ai kawan, jiko angui sana jan berang. Oke, goyang. Yo goyang. Kalau si muncak pulang baburu, iyo basugi timba kau jauh. Iyo basakit malah dahulu, baru gikini mangko balabo. Cari 71, orang gaek jalan Batungke. Awak kete idung PC 9 balik. Angko nandape, jangan sampai sana sase. Jiko kagu mari kagu, iyo kagu kabalai tangan. Iyo bada bodara di dado, mancalia aja si baju sirah. Ado 72, batanang sana manjago. Apo kabadun sana ambo, diangke batunya layu. Tarimo inam tarimo, ando mato tandonyo cinto. 65, talendo angin sarugo. Awak juonan kasansaro, iyo babi dua nakasubarang. Iyo lapasai di lamun ombak, di mala indah kakurui badan. Sirio banyak ceweknya, cari 78. Di situ sana pasangkan, hati-hatilah mama manjago. Iko angui sana kaniayo, baaka badisinan pulo. Sireo balia manambang, Bali rokok ka kota Padang. Larinyo sabana kanjang, 70-an malayang. Ruswa hati si baduatai, awak coki kawanan sampai. Bah, setelah ada orang menang, yo bawa kuponnya ke Mukoyo, lah menang. Apa tuh dari tadi tuh, lah coki dari tadi apa tuh, baru kini yang menang. Bawa kuponnya ke Mukoyo ya, itu akurkan dulu, oke Pak ya. Hadiahnya TV 29 in, oke sip.
Kita goyang kembali ya. Padu sana. Yang belum dapat sabar dulu ya. Mudah-mudahan untuk berikutnya Anda akan beruntung. Masih satu baris 5 angka. Anak kala lagu nan lama, lagu joget tua jomudo. Hati-hatilah mama menjago, batu pertama apa angkonya. Yo si ayo si alang tabang, yo taruh buat maha balinya. Iyo si gapu nan gadang pinggang, 80 bare badannya. Kita goyang dulu yuk. Malayang si kumbang janting, kaca indah pulang bakudo. Inilah tampak si jantung hati, barulah sanang si kiro-kiro. Nomor 6 angko dicari, usah mama ragu di hati. Simpang ampe ke Bukit Tinggi, nomor lah ampe nan sana tari. Aga, belakang bah, kita goyang. Goyang balik ya? Oh, minta goyang. Sudah digoyang, kita goyang. Oke, kita goyang. Labak kuku ayam kinantan, manyawi gagak dirimbo. Inilah date cincin pamenan, tibo di jari 80. 38 di tangan, jika lengah rugi latuan. Iyo samsidar baka comato, cari angkonya 85. Kita goyang balik ya? Oke, goyang. Yoga dijaga di nan Jombang, tagere rambutnya panjang, tasiro kini darah memandang. Siang jo malam tabayang-bayang, 30 angkonan datang, usah sana bahati bimbang. Gunung Marapi, Gunung Singgalang, 90 angkonan datang. Baka bah, minta goyang balik ya? Tadi lah goyang, jadi goyang lah balik ya. Goyang. Yosi Minang gadi kumpulan, dapet laki anak bang Medan. Biarlah samo indah lamakan, asalai dudua iyo bapandangan. Angko ampe puluh salapan, caliak ini di kupon tuan. Inilah sayu bilangan bulan, deulah cinta tabuang badan. Cari 29, jangan sampai tuan lengahkan. Allah basora urang balakan, kinilah ada orang nan manang. Baka bah, lah ada orang nama nang. Yo, bawa komponnya kumpul ya. Kita akorkan dulu. Satu baris 5 angka. Udah penuh yang romantis. Perasaan dekat udah ada kambing tuh. Kau tahu deh. Nah iyalah. Kalau udah rindu pada Adinda, peluklah kambing itu erat-erat. Lalu ciumlah 3 kali. Di mana, Pet? Di pipinya.
Terakhir, maukah Uda Pono sedikit berkorban buat Adinda? Mau dek, mau dek, mau. Kalau begitu, ambilkanlah diri Uda ke dalam tabe itu. Sambil berlari, sebutlah nama Adinda sekeras-kerasnya dengan bunyi kalimat sebagai berikut. Marni, I love you, muah. Itu kecil dek. Iya. Marni, I love you. Astagfirullahaladzim. Pono. Onde si serio baju mangkuk benggale di simpang 3. Seria bi carita masuk ke zaman kapal karangan Malaya carita ke zaman ayatiri kapal karangan carita ikut carita landekan bang. Oh tadi dendangan noi mencalik kena dia galak mencalik wawak kena tangan tapakiek buyung bakato arok udah kala kau lina minta tolong kini coiko malanan batamu kadi kakak dapan kemano kakak kapai lina kata bayabai kakak kandung mandanga kini kato lina lagala rupanya ayah sedang berang-berang ibarat api nyalo nama bensin hilang keseimbangan ayah konten nyoresean tangannya ke belakang upaya tapanya santuang pintu dilambuikan kanak terima nyolai balapie tibo di kanyang tasim buah darah kapalo landekan buang. Baru mama kia buyong minta tolong de barang pedaso kini bapak konten tajun ke bawah dari janjang 9 nak janjang dilompati guliang baguliang jatuh ke tanah landekan buang. Tiba di bawah malah kita bilang dicabik lengan baju nan sawalah su dikabekkan yang nambah darah. Lari sekali kini sama nangi-nangi tunggang langgang luya dipandang kemanoinyo balari masuk paraknya 7. Oke, dun sana ambo. Ala ratu kuponnya sampai ke belakang. Ratukan kuponnya dulu. Jangan lupa kita pemain sabari 5 angko dari kiri kanan. Oke? Kopi pahit sandaran gula, gula datang dari Batang. Hati-hati sana maisi, jika angin sana nan rugi. Allah digoyang, batu digoyang, yo batanang sana mama. Kita angke batu pertama, apa kini angko kabawa. Sinangila warang tiku, iya diatur jotali pandan. Manangi aja di pintu, iya malah udah berjalan. Cari alam keluarlah satu, di situ kini core latuan. Iya si gading di 2 mainan, nomor 3 angko nyokawan. Lamuh bana kami gubalo, itia di dalam kandanglah urang. Lamuh bana udah mambau, adia di dalam tanganlah urang. Iyo badali anak gubalo, ado 50 latigo. Minta digoyang kurang balakang, kita goyang abang ku sayang. Babang goyang musik terus. Yuk
jo janji apa sodenai manahan hati ampe balik nomor dicari di situ kini sana maisi kabuki batanam padi iyo di tanah anak bintuangan iyo malang nasib si joki kini tataga tiang gantuangan satu di kiri satu di kanan nomor sabale tolong tandokan ala bali udah mamuke ajari 70 lah ampe bari naman cari ube dape penyakit hilang ado 60 ampe di situ kini tuan pasangkan iyo ditampi bareh ditampi Allah ditampi pada daju nomor 10 angko dijago baaka banyak dun sana ambo Baka ba? Goyang! bakain batorat-toreng iyo bajambu coba nang suka iko dape kato sasuai iyo barisu jalan badua cari dua puluh hala dua iyo sibung tua orang tiladang pagi pulang nyopatang nomor 5 angko ngandatang malayang si kumbang janting katia indah pulang batudong alat tampak si jantuang hati barulah senang di dalam dado nomor 6 kini tabang di situ kini agia latando Ilya mudi garombak baru cari 20 latigo karam biasa tandan labe iyo baminya tengah kuali bapasan kami sakete iyo nan gadang suruh kamari cari 30 lah ampe elan kapalo elan iyo sakare kapalo nago nomor 9 kini angkonya Yuk, lado dan itu. Oke, kita turunkan. Oke, kembali kita goyang. Jangan lupa masih satu baris 5 angka. Hati-hati ya. Dan sampai nanti. Kaladang mari kaladang patanam padi lah sudah buah digoyang pemain kita kembali yang hebat pertama apa angko nanti bo hati-hati manjago jangan sampai salah Singkara dan di Solo meninjau sampai wisata hati-hati manjago hati-hati mengisi angai sana nandugi 8 balai dicari 8 balai isi itu angko dicari. Oke ya, hati-hati ya, jangan sampai angoi. Hati-hati, sabari 5 angko. Bagura basamu kadang bermain si batu guncang jika adonan menang hadiah bawalah pulang keran dia satanan labe meminyak tangga kuali kebasan kami sakit aco-aco kamari
30 ampe Disinan sana may sipok nga mamanan rugi Aliki di tapi ngarai babutiak mangko babua Adipiti minta carai Kedua bagerai Rambut panjang tagirai Banyak nan main tai Banyak pulau nan sansai 30 adiungkai Sairi yang balain jalan Anak mama jo kemanakan Harato jadi rapitan Mamuwek santaro badan 69 ular rayuan setan baku ampe main tangan Sampai masuk tahanan Oke ya Ba Alah Ciki Halo le Goyang Oke digoyang Oh Baga ba Tanah belakang Bacoki Yo tanang aja Rang Solo nakasih layo orang talua Pai ke Padang apa diharo Untung ambo awak bansai tukang dendang Balang nasibnya badang Bagadang satio malam 68 Tapaso tahankan Yo sinanila warang tiku Dia 7 tali pandan Malangi ainam di pintu Malape udah bajalan 61 Adi aragutan Atau bahati malu lah pulang muncak baburu 71 Corena dulu Oke ya Coba yang melihat Kini rambut inggo bau dahulu Bakasi sayang Kini candorang tak tahu 221 Itu angkonan jitu Danga pantun jo lagu Jangan sampai keliru Hati-hati manjago Ba belakang Lado yang manang Oke bawa bukunya kamu ko ya Kita aturkan dulu jangan lupa bawa kupon kamu ko. Yo, kita akorkan dulu. Sabaris 5 ampe.